Sebagai pembeli cerdas, pasti kita pengen produk yang udah terbukti kan? Nah, ini salah satunya. Rating bintang 5, testimoni positif, dan banyak yang udah order ulang. Produk ini tuh udah dipercaya sama banyak orang. Jadi, daripada gambling sama yang belum jelas, langsung aja klik link di deskripsi dan jadi bagian dari yang puas tadi.